Thingkhre Masagi Loufamda Thabak Subada Central Force na permission yaudi suberoi haina Thingkhre. Thingkhre Bisnupur district ki manung san leba koi Bisnupur kendra gi manung san bat Thingkhre haikenen maning da law ujariba koi lawmi sing akani ai koi na ngasi degi law da sanga ga thaba inghang subo khotpa hauba matam sida koi gi mafam sida tariba Central Forcing Sangsel Akan koi Thabaksi Subaya Giroi permission Yaude Haidana Kosi Thabaksi Huji Thingga Laire Aduna Masi I Koina Hariba permission si Bisnupurgi Lairiba Koi SP Degi Kari Degi Mayamsi Tanazariba Adigi meeting to Asia Koi how Sarkiba mask it Hashidagi Horga permission si Tanaduna Lakmani Aduna I koi meeting character to grey meeting hariba meeting sidda resolution mayam masukoi targa thabak se shuba hoba yana bagi aya basi lainaraba matung sidda hoji fawda permission se la I Central Force kambu sidda duty to ribi kambu permission phangi phangde haibagi adugumbagi yamna chawba problem am ore aduga somda leiriba koi kongi sinau singni ko moi engine putoktana koi thabing khang shuba khotpa ke dawa dum yauri aduna aikoina haikinengi mathaksi da karga aikoi thabak sujarage ai isagi lawda isana thabak suruk tabase sahi hom par e haidana aikoi haunaruba laitana aikoi gi hariba lawmi singa sina sangaga aikoi thabak suba hobu kanada koi Central Force kangbu jingina thingak pada aikoi hoji thabak inghang suba yada dana injin lepe aduga aikoi mayam se punna lepa kanada permission ngai hini adagi moi permission la Pirakani habidagi Koisi Ngai permission Ngai Bigi Matam Dina permission gi Matam je koi Mars Hadagi Tanarakani Odexi Moina details Toroga Koisi Tambile Tabok Subu Sundre Koisi Platform Canada Koi Tenava Tenaragi Hadana Mina Koi Najabani Habsi often the Tamjabagalona videos in Tank. Kokomina Kaukiba Manipur Pumbagi Pungni Funipangi Bandinis and Bagi Saruama Oina Impan Bazari Makaitenda Bangi Mami Sawantari. Nupi Maging Repto Budasena Bamio Amagi Fado Hard Corner Sahi Kunda Hantankre. Nupi Anina Tang Ulaga Nupa Amadagi Lupalising Talagan Nipan Mulagan Namduna Lokre Haidi. KYKL Yawol Lanmi Pato Private Modang Temna Leikhidre Bada Waba Pongdrokli. Karang Numidang BJP MLA Kun Rom Saru Yaduna Anobaling Ama Siemnaba Mipam Pangtokre.